Buongiorno Sono passato quattro e non me ne sono proprio accorto Ma questo tempo passa troppo veloce Ma come cacchio va? Non lo so Il tempo passa E la vita tua passa E non te ne accorgi Oggi è domenica Rimane è domenica che non è da volta Mi dice ma come è? Ma mi pareva domenica che ci è passato una settimana Buong tempo tempo di live